Charles Baudelaire, Les fleurs du mal, spleen et idéal. Poème 1, Bénédiction. Lorsque, par un décret des puissances suprêmes, le poète apparaît en ce monde ennuyé, sa mère épouvantée et pleine de blasphèmes crispe ses poings vers Dieu, qui la prend en pitié. Ah, que n'ai-je mis bas tout un nœud de vipère, plutôt que de nourrir cette dérision. Maudite soit la nuit au plaisir éphémère, où mon être a conçu mon expiation, puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes pour être le dégoût de mon triste mari, et que je ne puis pas rejeter dans les flammes, comme un billet d'amour, ce monstre rabougri. Je ferai rejaillir ta haine qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés, et je tordrai si bien cet arbre misérable qu'il ne pourra pousser ses boutons empestés. Elle ravale ainsi l'écume de sa haine, et, ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même prépare au fond de la géhenne les bûchers consacrés au crime maternel. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange, l'enfant déshérité s'enivre de soleil, et dans tout ce qu'il boit, et dans tout ce qu'il mange, retrouve l'ambroisie et le nectar vermeil. Il joue avec le vent, cause avec le nuage, et s'enivre en chantant du chemin de la croix, et l'esprit qui le suit dans son pèlerinage pleure de le voir gai comme un oiseau des bois. Tous ceux qu'il veut aimer l'observent avec crainte, ou bien, s'enhardissant de sa tranquillité, cherchent à qui sera lui tirer une plainte, et font sur lui l'essai de leur férocité. Dans le pain et le vin destinés à sa bouche, il mêle de la cendre avec d'impurs crachats. Avec hypocrisie, il jette ce qu'il touche, et s'accuse d'avoir mis leurs pieds dans ses pas. Sa femme va criant sur les places publiques. Puisqu'il me trouve assez belle pour m'adorer, je ferai le métier des idoles antiques, et comme elle, je veux me faire redorer, et je me saoulerai de nard, d'encens, de myrrhe, de génuflexion, de viande et de vin, pour savoir si je puis dans un cœur qui m'admire usurper en riant les hommages divins. Et quand je m'ennuierai de ces farces impies, je poserai sur lui ma frêle et forte main, et mes ongles, pareils aux ongles des harpies, sauront jusqu'à son cœur se frayer un chemin. Comme un tout jeune oiseau qui tremble et qui palpite, j'arracherai ce cœur tout rouge de son sein, et, pour rassasier ma bête favorite, je le lui jetterai par terre avec dédain. Vers le ciel, où son œil voit un trône splendide, le poète serein lève ses bras pieux, et les vastes éclairs de son esprit lucide lui dérobent l'aspect des peuples furieux. Soyez béni, mon Dieu, qui donnez la souffrance, comme un divin remède à nos impuretés, et comme la meilleure et la plus pure essence, qui prépare l'effort aux saintes voluptés. Je sais que vous gardez une place au poète, dans les rangs bienheureux des saintes légions, et que vous l'invitez à l'éternelle fête des trônes, des vertus, des dominations. Je sais que la douleur est la noblesse unique, où ne mordront jamais la terre et les enfers, et qu'il faut pour tresser ma couronne mystique imposer tous les temps et tous les univers. Mais les bijoux perdus de l'antique Palmyre, les métaux inconnus, les perles de la mer, par votre main montée, ne pourraient pas suffire à ce beau diadème éblouissant et clair, car il ne sera fait que de pure lumière, puisée au foyer saint des rayons primitifs, et dont les yeux mortels dans leur splendeur entière ne sont que des miroirs obscursifs et plaintifs. L'albatros. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui, naguère si beau qu'il est comique et laid, l'un agace son bec avec un brûle-gaz, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuits, qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Élévation.
au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées. Mon esprit, tu te meus avec agilité, et, comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde, avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur, et bois, comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut d'une aile vigoureuse s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Celui dont les pensées, comme des alouettes vers les cieux le matin, prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Correspondance. La nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers, comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté. Les parfums, les couleurs et les sons se répandent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres, corrompus, riches et triomphants. Ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, le béjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. 5. J'aime le souvenir de ces époques nues, dont Phébus se plaisait à dorer les statues. Alors l'homme et la femme en leur agilité jouissaient sans mensonge et sans anxiété, et le ciel amoureux leur caressant l'échine, exerçait la santé de leur noble machine. Si belle à l'heure, fertile en produits généreux, ne trouvant point ses fils un poids trop onéreux, mais louve au cœur gonflé de tendresse commune, abreuver l'univers à ses tétines brunes. L'homme, élégant, robuste et fort, avait le droit d'être fier des beautés qui le nommaient leur roi, fruit pur de tout outrage et vierge de gerçure, dont la chair lisse et ferme appelait les morsures. Le poète aujourd'hui, quand il veut concevoir ses natives grandeurs au lieu où se font voir la nudité de l'homme et celle de la femme, sent un froid ténébreux envelopper son âme, devant ce noir tableau plein d'épouvantement. Ô monstruosités, pleurant leurs vêtements, ô ridicules troncs, torses dignes des masques, ô pauvres corps tordus, maigres, ventrus ou flasques, que le dieu de l'utile, implacable et serein, enfant emmaillota dans ses linges d'airain. Et vous, femmes, hélas, pâles comme des cierges, que ronge et que nourrit la débauche chez vous, vierges, du vice maternel traînant l'hérédité et toutes les hideurs de la fécondité. Nous avons, il est vrai, nation corrompue, aux peuples anciens des beautés inconnues, des visages rongés par les chancres du cœur, et comme qui dirait des beautés de langueur, mais ces inventions de nos muses tardives n'empêcheront jamais les races maladives de rendre à la jeunesse un hommage profond, à la sainte jeunesse, à l'air simple, au doux front, à l'œil simple et clair, ainsi qu'une eau courante, et qui va répandant sur tout insouciante, comme l'azur du ciel, les oiseaux et les fleurs, ses parfums, ses chansons et ses douces chaleurs. 7. Les phares. Ruben, fleuve d'oubli, jardin de la paresse, oreiller de chair fraîche où l'on ne peut aimer, mais où la vie afflue et s'agite sans cesse, comme l'air dans le ciel et la mer dans la mer. Léonard de Vinci, miroir profond et sombre, où des anges charmants, avec un doux sourire, tout chargés de mystères, apparaissent à l'ombre des glaciers et des pins qui ferment leur pays. Rembrandt, triste hôpital, tout rempli de murmures,
et d'un grand crucifix, décoré seulement, où la prière en pleurs s'exhale des ordures, et d'un rayon d'hiver traversé brusquement, Michel-Ange, le vague où l'on voit des Hercules se mêler à des Christ et se lever tout droit, des fantômes puissants qui dans les crépuscules déchirent leur suaire en étirant leurs doigts. Colère de boxeur, impudence de faune, toi qui suramassais la beauté des goujats, grand cœur gonflé d'orgueil, homme débile et jaune, Puget, mélancolique empereur des forçats. Watteau, ce carnaval où bien des cœurs illustres, comme des papillons errent en flamboyant, des corps frais et légers éclairés par des lustres, qui versent la folie à ce bal tournoyant. Goya, cauchemar plein de choses inconnues, de fœtus qu'on fait cuire au milieu des sabbats, de vieilles au miroir et d'enfants toutes nues, pour tenter les démons ajustant bien leurs bas. De la croix, lac de sang hanté des mauvais anges, ombragé par un bois de sapin toujours vert, où, sous un ciel chagrin, des fanfares étranges passent comme un soupir étouffé de Weber. Ces malédictions, ces blasphèmes, ces plaintes, ces extases, ces cris, ces pleurs, ces tédéums sont un écho redit par 1000 labyrinthes. C'est pour les cœurs mortels un divin opium. C'est un cri répété par 1000 sentinelles, un ordre renvoyé par 1000 porte-voix. C'est un phare allumé sur 1000 citadelles, un appel de chasseurs perdus dans les grands bois. Car c'est vraiment, Seigneur, le meilleur témoignage que nous puissions donner de notre dignité que cet ardent sanglot qui roule d'âge en âge et vient mourir au bord de votre éternité. 7. La muse malade. Ma pauvre muse, hélas, qu'as-tu donc ce matin? Tes yeux creux sont peuplés de visions nocturnes, et je vois tour à tour réfléchis sur ton teint la folie et l'horreur froide et taciturne. Le succube verdâtre et le rose lutin t'ont-ils versé la peur et l'amour de leur urne? Le cauchemar d'un point despotique et muteux t'a-t-il noyé au fond d'un fabuleux minturne? Je voudrais qu'exhalant l'odeur de la santé, ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flots rythmiques, comme les sons nombreux des syllabes antiques, où règne tour à tour le père des chansons, Phébus et le grand Pan, le seigneur des moissons. 8. La muse vénale. Ô muse de mon cœur, amante des palais, auras-tu qu'en janvier lâchera ses borées, durant les noirs ennuis des neigeuses soirées, un tison pour chauffer tes 2 pieds violets? Ranimeras-tu donc de tes épaules marbrées aux nocturnes rayons qui percent les volets? Sentant ta bourse à sec autant que ton palais, récolteras-tu l'or des voûtes azurées? Il te faut, pour gagner ton pain de chaque soir, comme un enfant de cœur, jouer de l'encensoir, chanter des tédéums auxquels tu ne crois guère, ou, saltimbanque jeune, étaler tes appâts, et ton rire trempé de pleurs qu'on ne voit pas, pour faire épanouir la rate du vulgaire. 9. Le mauvais moine. Les cloîtres anciens sur leurs grandes murailles étalaient en tableau la sainte vérité, dont l'effet réchauffant les pieuses entrailles tempérait la froideur de leur austérité. En ces temps où du Christ fleurissaient les semailles, plus d'un illustre moine, aujourd'hui peut citer, prenant pour atelier le chant des funérailles, glorifiait la mort avec simplicité. Mon âme est un tombeau que, mauvais cénobite, depuis l'éternité je parcours et j'habite. Rien n'embellit les murs de ce cloître odieux. Ô moine fainéant, qu'en saurais-je donc faire du spectacle vivant de ma triste misère, le travail de mes mains et l'amour de mes yeux? 10. L'ennemi. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par de brillants soleils. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées, et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf les terres inondées, où l'on creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve
trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, ô douleur, le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons, croît et se fortifie. 11. Le guignon. Pour soulever un poids si lourd, Sisyphe, il faudrait ton courage. Bien qu'on ait du cœur à l'ouvrage, l'art est long et le temps est court. Loin des sépultures célèbres, vers un cimetière isolé, mon cœur comme un tambour voilé va battant des marches funèbres. Maintes joyaux d'or ensevelis, dans les ténèbres et l'oubli, bien loin des pioches et des sondes. Maintes fleurs épanchent à regret, son parfum doux comme un secret, dans les solitudes profondes. 12. La vie antérieure. J'ai longtemps habité sous de vastes portiques, que les soleils marins teignaient de 1000 feux, et que leurs grands piliers, droits et majestueux, rendaient pareil le soir aux grottes basaltiques. Les houles, en roulant les images des cieux, mêlées d'une façon solennelle et mystique, les tout-puissants accords de leur riche musique aux couleurs du couchant reflétées par mes yeux. C'est là que j'ai vécu dans les voluptés calmes, au milieu de l'azur, des vagues, des splendeurs et des esclaves nus, tout imprégnés d'odeurs, qui me rafraîchissaient le front avec des palmes et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir. 13. Bohémiens en voyage. La tribu prophétique aux prunelles ardentes hier s'est mise en route, emportant ses petits sur son dos ou livrant à leurs fiers appétits le trésor toujours prêt des mamelles pendantes. Les hommes vont à pied sous leurs armes luisantes, le long des chariots où les leurs sont blottis, promenant sur le ciel des yeux appesantis par le morne regret des chimères absentes. Du fond de son réduit sablonneux, le grillon, les regardant passer, redouble sa chanson. Si belle qui les aime, augmente ses verdures, fait couler le rocher et fleurir le désert, devant ces voyageurs pour lesquels est ouvert l'empire familier des ténèbres futures. 14. L'homme et la mer. Homme libre, tu chériras la mer. La mer est ton miroir. Tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image. Tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur, au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mère, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort. Ô lutteur éternel, ô frère implacable. 15. Don Juan aux enfers. Quand Don Juan descendit vers l'onde souterraine, et lorsqu'il eut donné son obole à Caron, un sombre mendiant, l'œil fier comme Mantisthène, d'un bras vengeur et fort saisit chaque aviron. Montrant leurs seins pendants et leurs robes ouvertes, des femmes se tordaient sous le noir firmament, et comme un grand troupeau de victimes offertes, derrière lui traînait un long mugissement. Sganarelle en riant lui réclamait ses gages, tandis que don Louis avec un doigt tremblant montrait à tous les morts errant sur les rivages le fils audacieux qui railla son front blanc. Frissonnant sous son deuil, la chaste et maigre Elvire, près de l'époux perfide et qui fut son amant, semblait lui réclamer un suprême sourire où brilla la douceur de son premier serment. Tout droit dans son armure, un grand homme de pierre se tenait à la barre et coupait le flot noir. Mais le calme héros, courbé sur sa rapière, regardait le sillage et ne daignait rien voir. 16. Châtiment de l'orgueil.
En ces temps merveilleux où la théologie fleurit avec le plus de sève et d'énergie, on raconte qu'un jour un docteur des plus grands, après avoir forcé les cœurs indifférents, les avoir remués dans leur profondeur noire, après avoir franchi vers les célestes gloires des chemins singuliers à lui-même inconnus, où les plus purs esprits seuls peut-être étaient venus, comme un homme monté trop haut, pris de panique, s'écria, transporté d'un orgueil satanique: Jésus, petit Jésus, je t'ai poussé bien haut, mais si j'avais voulu t'attaquer au défaut de l'armure, ta honte égalerait ta gloire, et tu ne seras plus qu'un fœtus dérisoire. Immédiatement, sa raison s'en alla. L'éclat de ce soleil d'un crêpe se voila. Tout le chaos roula dans cette intelligence. Temple autrefois vivant, plein d'ordre et d'opulence, sous les plafonds duquel tant de pompe avait lui, le silence et la nuit s'installèrent en lui. Comme dans un caveau dont la clé est perdue, dès lors il fut semblable aux bêtes de la rue. Et quand il s'en alla sans rien voir, à travers les champs, sans distinguer les étés des hivers, sale, inutile et laid, comme une chose usée, il faisait des enfants la joie et la risée. 17. La beauté. Je suis belle, ô mortelle, comme un rêve de pierre, et mon sein, où chacun s'est meurtri tour à tour, est fait pour inspirer au poète un amour éternel et muet, ainsi que la matière. Je trône dans l'azur, comme un sphinx incompris. J'unis un cœur de neige à la blancheur des cygnes. Je hais le mouvement qui déplace les lignes, et jamais je ne pleure, et jamais je ne ris. Les poètes, devant mes grandes attitudes que j'ai l'air d'emprunter aux plus fiers monuments, consumeront leurs jours en d'austères études, car j'ai pour fasciner ces dociles amants de purs miroirs qui font toutes choses plus belles, mes yeux, mes larges yeux, aux clartés éternelles. 18. L'idéal. Ce ne seront jamais ces beautés de vignettes, produits avariés, nés d'un siècle vaurien, ces pieds à brodequins, ces doigts à castagnettes, qui sauront satisfaire un cœur comme le mien. Je laisse à Gavarni, poète d'éclos roses, son troupeau gazouillant de beauté d'hôpital, car je ne puis trouver parmi ces pâles roses une fleur qui ressemble à mon rouge idéal. Ce qu'il faut à ce cœur profond comme un abîme, c'est vous, Lady Macbeth, âme puissante au crime, rêve d'Échille éclos au climat des autans. Ou bien toi, grande nuit, fille de Michel-Ange, qui tord paisiblement dans une pose étrange tes appâts façonnés aux bouches des titans. 19. La géante. Du temps que la nature, en sa verve puissante, concevait chaque jour des enfants monstrueux, j'eusse aimé vivre auprès d'une jeune géante, comme au pied d'une reine un chat voluptueux. J'eusse aimé voir son corps fleurir avec son âme, et grandir librement dans ses terribles jeux, deviner si son cœur couve une sombre flamme aux humides brouillards qui nagent dans ses yeux, parcourir à loisir ses magnifiques formes, ramper sur le versant de ses genoux énormes, et parfois en été, quand les soleils malsains, las, la font s'étendre à travers la campagne, dormir, nonchalamment, à l'ombre de ses seins, comme un hameau paisible au pied d'une montagne. 20. Le masque. Statue allégorique dans le coup de la Renaissance, à Ernest Christophe Statuaire. Contemplons ce trésor de grâce florentine, dans l'ondulation de ce corps musculeux. L'élégance et la force abondent, sœur divine. Cette femme, morceau vraiment miraculeux, divinement robuste, adorablement mince, est faite pour trôner sur des lits somptueux et charmer les loisirs d'un pontife ou d'un prince. Aussi, vois ce sourire, fin et voluptueux, où la fatuité promène son extase, son long regard sournois, langoureux et moqueur. Ce visage mignard, tout encadré de gaze, dont chaque trait nous dit avec un air de vainqueur: la volupté m'appelle et l'amour me couronne. À cet être doué de tant de majesté, vois quel charme excitant la gentillesse donne. Approchons et tournons autour de sa beauté. Ô blasphème de l'art,
ô surprise fatale! La femme au corps divin, promettant le bonheur, par le haut se termine en monstre bicéphale. Mais non, ce n'est qu'un masque, un décor suborneur. Ce visage, éclairé d'une esquisse grimace, et regarde, voici, crispée atrocement, la véritable tête et la sincère face, renversée à l'abri de la face qui ment. Pauvre grande beauté, le magnifique fleuve de tes pleurs aboutit dans mon cœur soucieux. Ton mensonge m'enivre et mon âme s'abreuve au flot que la douleur fait jaillir de tes yeux. Mais pourquoi pleure-t-elle, elle, beauté parfaite? Qui mettrait à ses pieds le genre humain vaincu? Quel mal mystérieux ronge son flanc d'athlète? Elle pleure insensée parce qu'elle a vécu et parce qu'elle vit. Mais ce qu'elle déplore, surtout, ce qui la fait frémir jusqu'aux genoux, c'est que demain, hélas, il faudra vivre encore. Demain, après-demain et toujours, comme nous. 21. Hymne à la beauté. Viens-tu du ciel profond, ou sors-tu de l'abîme, ô beauté? Ton regard infernal et divin verse confusément le bienfait et le crime, et l'on peut pour cela te comparer au vin. Tu contiens dans ton œil le couchant et l'aurore, tu répands tes parfums comme un soir orageux. Tes baisers sont un filtre, et ta bouche une amphore, qui font le héros lâche et l'enfant courageux. Sors-tu du gouffre noir, ou descends-tu des astres? Le destin charmé suit tes jupons comme un chien. Tu sèmes au hasard la joie et les désastres, et tu gouvernes tout et ne réponds de rien. Tu marches sur des morts, beauté dont tu te moques. De tes bijoux l'aurore n'est pas le moins charmant, et le meurtre parmi tes plus chers breloques. Sur ton ventre orgueilleux danse amoureusement. L'éphémère ébloui vole vers toi, chandelle, crépite, flambe et dit: bénissons ce flambeau. L'amoureux pantelant, incliné sur sa belle, a l'air d'un moribond caressant son tombeau. Que tu viennes du ciel ou de l'enfer, qu'importe, ô beauté, monstre énorme, effrayant, ingénu. Si ton œil, ton souris, ton pied m'ouvrent la porte d'un infini que j'aime et n'ai jamais connu. De Satan ou de Dieu, qu'importe, ange ou sirène, qu'importe, si tu rends, fée aux yeux de velours, rythme, parfum, lueur, ô mon unique reine, l'univers moins hideux et les instants moins lourds. 22. Parfum exotique. Quand, les deux yeux fermés, en un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux, je vois se dérouler des rivages heureux, qu'éblouissent les feux d'un soleil monotone, une île paresseuse où la nature donne des arbres singuliers et des fruits savoureux, des hommes dont le corps est mince et vigoureux, et des femmes dont l'œil par sa franchise étonne. Guidé par ton odeur vers de charmants climats, je vois un port rempli de voiles et de mâts, encore tout fatigué par la vague marine, pendant que le parfum des vers tamariniers, qui circule dans l'air et m'enfle la narine, se mêle dans mon âme au chant des mariniers. 23. La chevelure. Ô toison, moutonnant jusque sur l'encolure, ô boucle, ô parfum chargé de nonchaloir, extase, pour peupler ce soir l'alcôve obscure. Des souvenirs dormant dans cette chevelure, je la veux agiter dans l'air comme un mouchoir, la langoureuse Asie et la brûlante Afrique. Tout un monde lointain, absent, presque défunt, vit dans tes profondeurs, forêt aromatique. Comme d'autres esprits voguent sur la musique, le mien, ô mon amour, nage sur ton parfum. J'irai là-bas, où l'arbre et l'homme, pleins de sève, se pâment longuement sous l'ardeur des climats. Forte tresse, soyez la houle qui m'enlève. Tu contiens, mer d'ébène, un éblouissant rêve, de voiles, de rameurs, de flammes et de mâts, un port retentissant où mon âme peut boire, à grands flots, le parfum, le son et la couleur, où les vaisseaux, glissant dans l'air et dans la moire, ouvrent leurs vastes bras pour embrasser la gloire d'un ciel pur où frémit l'éternelle chaleur. Je plongerai ma tête amoureuse d'ivresse dans ce noir océan où l'autre est enfermé, et mon esprit subtil que le roulis caresse
sera vous retrouver, ô féconde paresse, infini bercement du loisir embaumé. Cheveux bleus, pavillon de ténèbres tendus, vous me rendez l'azur du ciel immense et rond. Sur les bords duvetés de vos mèches tordues, je m'enivre ardemment des senteurs confondues, de l'huile de coco, du musc et du goudron. Longtemps, toujours, ma main dans ta crinière lourde sèmera le rubis, la perle et le saphir, afin qu'à mon désir tu ne sois jamais sourde. N'es-tu pas l'oasis où je rêve et la gourde où je hume à longs traits le vin du souvenir? 24. Je t'adore, à l'égal de la voûte nocturne, ô vase de tristesse, ô grande taciturne, et t'aime d'autant plus, belle, que tu me fuis, et que tu me parais, ornement de mes nuits, plus ironiquement accumuler les lieux qui séparent mes bras des immensités bleues. Je m'avance à l'attaque, et je grimpe aux assauts, comme après un cadavre un cœur de vermisseau, et je chéris, ô bête implacable et cruelle, jusqu'à cette froideur par où tu n'es plus belle. 25. Tu mettrais l'univers entier dans ta ruelle, femme impure, l'ennui rend ton âme cruelle. Pour exercer tes dents à ce jeu singulier, il te faut chaque jour un cœur au râtelier, tes yeux illuminés ainsi que des boutiques et des ifs flamboyants dans les fêtes publiques, usent insolemment d'un pouvoir emprunté sans connaître jamais la loi de leur beauté. Machine aveugle et sourde, en cruauté féconde, salutaire instrument, buveur du sang du monde, comment n'as-tu pas honte et comment n'as-tu pas, devant tous les miroirs, vu pâlir tes appas? La grandeur de ce mal où tu te crois savante ne t'a donc jamais fait reculer d'épouvante, quand la nature, grande dans ses desseins cachés, de toi se sert, ô femme, ô reine des péchés, de toi, vil animal, pour pétrir un génie, ô fangeuse grandeur, sublime ignominie. 26. Sed non satiata. Bizarre déité, brune comme les nuits, ô parfum mélangé de musc et de havane, œuvre de quelque hobie, le faust de la savane, sorcière au flanc d'ébène, enfant des noirs minuits, je préfère aux constances, à l'opium, aux nuits, l'exilire de ta bouche où l'amour se pavane, quand vers toi mes désirs partent en caravane, tes yeux sont la citerne où boivent mes ennuis. Par ces deux grands yeux noirs, soupiraux de ton âme, ô démon sans pitié, verse-moi moins de flamme, je ne suis pas le Styx pour t'embrasser 9 fois, hélas, et je ne puis, mégère libertine, pour briser ton courage et te mettre aux abois, dans l'enfer de ton lit devenir Proserpine. 27. Avec ses vêtements, ondoyants et nacrés, même quand elle marche, on croirait qu'elle danse, comme ces longs serpents que les jongleurs sacrés, au bout de leurs bâtons, agitent en cadence. Comme le sable morne et l'azur des déserts, insensibles tous deux à l'humaine souffrance, comme les longs réseaux de la houle des mers, elle se développe avec indifférence. Ses yeux polis sont faits de minéraux charmants, et dans cette nature étrange et symbolique, où l'ange inviolé se mêle au sphinx antique, où tout n'est qu'or, acier, lumière et diamant, resplendit à jamais, comme un astre inutile, la froide majesté de la femme stérile. 28. Le serpent qui danse. Que j'aime voir, chair indolente, de ton corps si beau, comme une étoffe vacillante, miroiter la peau, sur ta chevelure profonde, aux âcres parfums, mer odorante et vagabonde, aux flots bleus et bruns, comme un navire qui s'éveille au vent du matin, mon rêve rêveux appareil pour un ciel lointain. Tes yeux, où rien ne se révèle, de doux ni d'amer, sont deux bijoux froids où se mêlent l'or avec le fer. À te voir marcher en cadence, belle d'abandon, on dirait un serpent qui danse au bout d'un bâton. Sous le fardeau de ta paresse, ta tête d'enfant se balance avec la mollesse d'un jeune éléphant,
et ton corps se penche et s'allonge, comme un fin vaisseau qui roule bord sur bord et plonge ses vergues dans l'eau. Comme un flot grossi par la fonte des glaciers grondants, quand l'eau de ta bouche remonte au bord de tes dents, je crois boire un vin de bohème, amer et vainqueur, un ciel liquide qui parsème l'étoile mon cœur. 29. Une charogne. Rappelez-vous l'objet que nous vîmes, mon âme, ce beau matin d'été si doux, au détour d'un sentier une charogne infâme, sur un lit semé de cailloux, les jambes en l'air comme une femme lubrique, brûlante et suant les poisons, ouvrait d'une façon nonchalante et cynique son ventre plein d'exhalaisons. Le soleil rayonnait sur cette pourriture, comme afin de la cuire à point et de rendre au centuple à la grande nature tout ce qu'ensemble elles avaient joint. Et le ciel regardait la carcasse superbe comme une fleur s'épanouir. La puanteur était si forte que sur l'herbe vous crûtes vous évanouir. Les mouches bourdonnaient sur ce ventre putride d'où sortaient de noirs bataillons, de larves qui coulaient comme un épais liquide le long de ces vivants haillons. Tout cela descendait, montait comme une vague, ou s'élançait en pétillant. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant. Et ce monde rendait une étrange musique, comme l'eau courante et le vent, où le grain cavaneur d'un mouvement rythmique agite et tourne dans son van. Les formes s'effaçaient et n'étaient plus qu'un rêve, une ébauche lente à venir. Sur la toile oubliée que l'artiste achève seulement par le souvenir. Derrière les rochers, une chienne inquiète nous regardait d'un œil fâché, épiant le moment de reprendre au squelette le morceau qu'elle avait lâché. Et pourtant vous serez semblable à cette ordure, à cette horrible infection. Étoile de mes yeux, soleil de ma nature, vous, mon ange et ma passion. Oui, telle vous serez, ô la reine des grâces, après les derniers sacrements, quand vous irez, sous l'herbe et les floraisons grasses, moisir parmi les ossements. Alors, ô ma beauté, dites à la vermine qui vous mangera de baisers que j'ai gardé la forme et l'essence divine de mes amours décomposés. 30. De profundis clamavi. J'implore ta pitié, toi, l'unique que j'aime, du fond du gouffre obscur où mon cœur est tombé. C'est un univers morne à l'horizon plombé, où nage dans la nuit l'horreur et le blasphème. Un soleil sans chaleur plane au-dessus 6 mois, et les 6 autres mois la nuit couvre la terre. C'est un pays plus nu que la terre polaire. Ni bête, ni ruisseau, ni verdure, ni bois. Or, il n'est pas d'horreur au monde qui surpasse la froide cruauté de ce soleil de glace, et cette immense nuit semblable au vieux chaos. Je jalouse le sort des plus vils animaux qui peuvent se plonger dans un sommeil stupide, tant les chevaux du temps lentement se dévident. 31. Le vampire. Toi qui, comme un coup de couteau, dans mon cœur plaintif est entré, toi qui, forte comme un troupeau de démons, vains, folle et parée, de mon esprit humilié, faire ton lit et ton domaine. Infâme à qui je suis lié, comme le forçat à la chaîne, comme au jeu le joueur têtu, comme à la bouteille l'ivrogne, comme aux vermines la charogne. Maudite, maudite sois-tu, j'ai prié le glaive rapide de conquérir ma liberté, et j'ai dit au poison perfide de secourir ma lâcheté. Hélas, le poison et la glaive m'ont pris en dédain et m'ont dit « Tu n'es pas digne qu'on t'enlève à ton esclavage maudit, imbécile. De son empire, si nos efforts te délivraient, tes baisers ressusciteraient le cadavre de ton vampire. » 32. Une nuit que j'étais près d'une affreuse juive, comme au long d'un cadavre un cadavre étendu, je me pris à songer près de ce corps vendu, à la triste beauté dont mon désir se prive. Je me représentai sa majesté native, son regard de vigueur et de grâce armé, ses cheveux qui lui font un casque parfumé et dont le souvenir pour l'amour me ravive. Car j'eusse avec ferveur baisé ton noble corps, et depuis tes pieds frais jusqu'à tes noires tresses, déroulé le trésor des profondes caresses. Si, quelque soir, d'un pleur obtenu sans effort, tu pouvais seulement,
ô reine des cruelles, obscurcir la splendeur de tes froides prunelles. 33. Romeur posthume. Lorsque tu dormiras, ma belle ténébreuse, au fond d'un monument construit en marbre noir, et lorsque tu n'auras pour alcôve et manoir qu'un caveau pluvieux et qu'une fosse creuse, quand la pierre, opprimant ta poitrine peureuse, et tes flancs assouplis un charmant nonchaloir, empêchera ton cœur de battre et de vouloir, et tes pieds de courir leur course aventureuse, le tombeau, confident de mon rêve infini, car le tombeau toujours comprendra le poète, durant ces grandes nuits d'où le somme est banni, te dira que vous sert, courtisane imparfaite, de n'avoir pas connu ce que pleurent les morts, et le ver rongera ta peau comme un remords. 34. Le chat. Viens, mon beau chat, sur mon cœur amoureux, retiens les griffes de ta patte, et laisse-moi plonger dans tes beaux yeux, mêlés de métal et d'agate. Lorsque mes doigts caressent à loisir ta tête et ton dos élastique, et que ma main s'enivre du plaisir de palper ton corps électrique, je vois ma femme en esprit, son regard, comme le tien, aimable bête, profond et froid, coupe et fend comme un dard, et des pieds jusqu'à la tête, un air subtil, un dangereux parfum, nage autour de son corps brun. 35. Douelum. Deux guerriers ont couru l'un sur l'autre, leurs armes ont éclaboussé l'air de lueur et de sang. Ces jeux, ces cliquetis du fer sont les vacarmes d'une jeunesse en proie à l'amour vagissant. Les glaives sont brisés, comme notre jeunesse. Ma chère, mais les dents, les ongles acérés, vengent bientôt l'épée et la dague traîtresse. Ô fureur des cœurs mûrs par l'amour ulcéré! Dans le ravin hanté des chapards et des onces, nos héros, s'étreignant méchamment, ont roulé, et leur peau fleurira l'aridité des ronces. Ce gouffre, c'est l'enfer de nos amis peuplés. Roulons-y sans remords, Amazone inhumaine, afin d'éterniser l'ardeur de notre haine. 36. Le balcon. Mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses, ô toi, tous mes plaisirs, ô toi, tous mes devoirs. Tu te rappelles la beauté des caresses, la douceur du foyer et le charme des soirs? Mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses, les soirs illuminés par l'ardeur du charbon, et les soirs au balcon voilés de vapeurs roses. Que ton sein m'était doux, que ton cœur m'était bon. Nous avons dit souvent d'impérissables choses, les soirs illuminés par l'ardeur du charbon. Que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées, que l'espace est profond, que le cœur est puissant. En me penchant vers toi, reine des adorées, je croyais respirer le parfum de ton sang. Que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison, et mes yeux dans le noir devinaient tes prunelles, et je buvais ton souffle aux douceurs, au poison, et tes pieds s'endormaient dans mes mains fraternelles. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison. Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses, et revis mon passé blotti dans tes genoux. Car à quoi bon chercher tes beautés langoureuses, ailleurs qu'en ton cher corps et qu'en ton cœur si doux? Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses, ces serments, ces parfums, ces baisers infinis, renaîtront-ils d'un gouffre interdit à nos sondes, comme montent au ciel les soleils rajeunis, après s'être lavés au fond des mers profondes? Ô serments, ô parfums, ô baisers infinis! 37. Le possédé. Le soleil s'est couvert d'une crêpe, comme lui. Ô lune de ma vie, emmitoufle-toi d'ombre, dors ou fume à ton gré, sois muette, sois sombre, et plonge tout entière au gouffre de l'ennui. Je t'aime ainsi. Pourtant, si tu veux aujourd'hui, comme un astre éclipsé qui sort de la pénombre, te pavaner au lieu que la folie encombre, c'est bien, charmant poignard, jaillis de ton étui, allume ta prunelle à la flamme des lustres, allume le désir dans les regards des rustres. Tout de toi mes plaisirs, morbide ou pétulant. Sois ce que tu voudras, nuit noire, rouge aurore, il n'est pas une fibre en tout mon corps tremblant qui ne crie « Oh mon cher Belzébuth, je t'adore !» 38.
un fantôme. 1. Les ténèbres. Dans les caveaux d'insondable tristesse, où le destin m'a déjà relégué, où jamais n'entre un rayon rose et gai, où, seul avec la nuit, maussade hôtesse, je suis comme un peintre qu'un dieu moqueur condamne à peindre. Hélas, sur les ténèbres, où cuisinier aux appétits funèbres, je fais bouillir et je mange mon cœur. Par instants brille et s'allonge et s'étale un spectre fait de grâce et de splendeur. À sa rêveuse allure orientale, quand il atteint sa totale grandeur, je reconnais ma belle visiteuse. C'est elle, noire et pourtant lumineuse. 2. Le parfum. Lecteur, as-tu quelquefois respiré, avec ivresse et lente gourmandise, ce grain d'encens qui remplit une église, ou d'un sachet le musc invétéré? Charme profond, magique, dont nous grise, dans le présent le passé restauré. Ainsi, l'amant sur un corps adoré, du souvenir cueille la fleur exquise. De ses cheveux élastiques et lourds, vive en sachet, encensoir de l'alcôve, une senteur montée, sauvage et fauve, et des habits, mousseline ou velours, tout imprégné de sa jeunesse pure, se dégageait un parfum de fourrure. 3. Le cadre. Comme un beau cadre ajoute à la peinture, bien qu'elle soit d'un pinceau très vanté, je ne sais quoi d'étrange et d'enchanté en l'isolant de l'immense nature. Ainsi, bijoux, meubles, métaux, dorures, s'adaptaient juste à sa rare beauté. Rien n'offusquait sa parfaite clarté, et tout semblait lui servir de bordure. Même on eût dit parfois qu'elle croyait que tout voulait l'aimer. Elle noyait sa nudité voluptueusement dans les baisers du satin et du linge, et lente ou brusque, à chaque mouvement, montrait la grâce enfantine du singe. 4. Le portrait. La maladie et la mort font descendre de tout le feu qui pour nous flamboya, de ces grands yeux si fervents et si tendres, de cette bouche où mon cœur se noya, de ces baisers puissants comme un dictame, de ces transports plus vifs que des rayons. Que reste-t-il? C'est affreux, ô mon âme, rien qu'un dessin fort pâle, aux 3 crayons, qui, comme moi, meurt dans la solitude, et que le temps, injureux vieillard, chaque jour frotte avec son aile au rude, noir assassin de la vie et de l'art. Tu ne tueras jamais dans ma mémoire celle qui fut mon plaisir et ma gloire. 39. Je te donne ces vers afin que si mon nom aborde heureusement aux époques lointaines et fait rêver un soir les cervelles humaines, vaisseau favorisé par un grand aquilon, ta mémoire, pareille aux fables incertaines, fatigue le lecteur ainsi qu'un typanon, et par un fraternel et mystique chaînon, reste comme pendu à mes rimes hautaines. Être maudit à qui, de l'abîme profond jusqu'au plus haut du ciel, rien, hors moi, ne répond. Ô toi qui, comme une ombre à la trace éphémère, foule d'un pied léger et d'un regard serein les stupides mortels qui t'ont jugé amer, statue aux yeux de jet, grand ange au front d'airain. 40. Sans père et Adem. D'où vous vient, disiez-vous, cette tristesse étrange, montant comme la mer sur le roc noir et nu? Quand notre cœur a fait une fois sa vendange, vivre est un mal, c'est un secret de tous connu, une douleur très simple et non mystérieuse, et, comme votre joie éclatante pour tous, cessez donc de chercher, ô belle curieuse, et, bien que votre voix soit douce, taisez-vous, taisez-vous, ignorante, âme toujours ravie, bouche au rire enfantin, plus encore que la vie, la mort nous tient souvent par des liens subtils. Laissez, laissez mon cœur s'enivrer d'un mensonge, plongez dans vos beaux yeux comme dans un beau songe, et sommeillez longtemps à l'ombre de vos cils.